Opa! Joo, mis teed siin? Kuule, trenni teen siin. Trenni teed? Siukeste riietega või? No mis nüüdiga? Kuule, niimoodi ei saa mees. Mida? Mida? Joo, nice outfit mees. Thanks, no, oled trenni varem teinud ka või? Ei, täna alustasin. Täna alustasid? Yeah. Suveks trimmi või? Jah, järgmiseks. Õige, väga hea, siis alustame koos. Enne kui asja kallal asume, siis teeme kõik lihased soojaks ilusti. Kõige parem on treenimist alustada koos mõne sõbraga, sest seltsis on segasem ja täna meil ongi siin Carlos, kellega me siis teeme kätekõverduse. Need on kõige paremad harjutused alustuseks. Ja kui me saime need kätekõverdused tehtud, siis teeme natuke kõhule ka trenni. Nii et otsige endale toru, haarake torust ja tõstame põlvi ette küljele ja teisele küljele. Ai, proovime! Kuna me kõik tahame endale suuri käsi, on ju, siis teeme jällegi kätte laerutusi, nii et jalad ette ja läheb. Gains! All day! Gains! Nüüd teeme jälle kõhtu, sest ma tahan ikkagi päevaga six-packi saada ju. Kui te ei soovi endale kana jalgu, siis tuleb kindlasti treenida ka jalgu. Nii et hakkame hüppama, tuli siia. Lähed treeni tegema, siis võtta alati oma sõbrad kaasa, sest seltsis on alati segasem. Esimene trennipäev Carlosega sai siis läbi, alustasime treeninguid. Kuidas sulle meeldis? Väga, väga hea. Ma juba tunnen, et nagu kõhus midagi toimub, nagu lihased tuleksid välja juba. Nagu. No aga näite, äkki on juba midagi. Damn, son, where'd you find this? Saad ühe päevaks six-pack. Stick in me!